Shabbat Shalom, everyone. And this is always something I look forward week after week to see you here on our Friday night Zoom and YouTube Kabbalat Shabbat. It has turned into a tradition now at Bet Tikva. I want to welcome my musicians here tonight who are, you're going to see how amazing they are. Reuven Greiner on keyboard, Daniel Kovari on drums, Yitzchak Argaman on guitar. Thank you for your continued support and being available week after week to help all of us bring in Shabbat with joy. Before we get into the prayers and hymns, I would like to sing with you a song for Shabbat. It's a table song. We call them Zmirot. And this one is an interesting one. It's a Yemenite tune that we will play for you in a second. Here we go.
kama beres kana bimgeleva o manjina adu kama kana bimgeleva o manjina vehinar khife Shabbat That was the Rorikra. And now we're going to take our Sidurim, our prayer book, and on page 18, a special Shalom Aleichem from Cantor Zim. Sol Zim. 1, 2, 3. Nine, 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 nine. Shalom Aleichem, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Mimelech, Malchei Amlachim, Akadosh Baruch Hu. Borim Lishalom Alach, Shalom Alachei Elyon. Mimelech, Malchei Amlachim, Akadosh Baruch Hu. Sing along. Nine, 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 There we go, a little faster. Balchundi leShalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Melech Melech, Malchei Amlachim, Akadosh Baruch Hu. Zeichem leShalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Melech Melech, Malchei Amlachim, Akadosh Baruch Hu. Na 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 na. Put your hands together. Na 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 na. Once again. Na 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 na. Na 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 Continue with Yedid Nefesh, page 20. Yedid Nefesh, Avadach Amar.
ושוכב לך אל רצונך יעבוד לך כמו הייתה ישתחווה אל מולדתך וקבלו ידידותיך מנוח אצור וכל טעם אדוני זיו העולם נפשי חולה אהבתך Sing along. אמונה רחם בך וחוסנה על בנחו בך כי זה כמה לצלוף נקצפי להיות בתפארת Everyone. Yedid Nefesh. We turn to page 22, Psalm 95, Lechune Ranena. And I know so many of you love this song, the one that we imported from Nava Tehillah. Nava Tehillah is a very, very nice progressive music group from Israel. They're composing a lot of beautiful modern religious songs. I encourage you to look them up on YouTube, Nava Tehillah. And this is their Lechune Ranena.
which is a blues. So here we go. Sing along or put your hands together. Nidamina, Adonai, Navia letzu ishenu. Nidamina, Adonai, Navia letzu ishenu. Vikadma, Vanavituda, Bizmiot Navialo. Kadma banavituda izmiro navialo. Nikmeramina Adonai navialetu ishenu. Nikmeramina Adonai navialetu. Kadma banavituda izmiro navialo. Kadma banavituda izmiro navialo. Reuben Griner, everyone. Ki el gadol Adonai, o melech gadol al kol Elohim. Ki el gadol Adonai, o melech gadol al kol Elohim. Ki el gadol Kadma banavituda bizmirot navialo. Kadma banavituda bizmirot navialo. Once more, everyone. Come on, sing along. Kadma banavituda bizmirot navialo. Here's one more time. Kadma banavituda bizmirot navialo. We continue on page 22. אשר באדון מכרי ארץ ותעפות הרים לו, אשר לא היה והוא עשהו ויבשת ידיו יצרו, בואו נשתחווה ונכרע לפני אדוני עושנו. כי הוא אלוהינו ואנחנו עם אריתו וצאן ידו, היום בקולו תשמעו, אל תקשו לבכם כבוד. 40 שנה כותבי דוד ואומרם את רואי אל לבבכם ולא ידעו דרכיה אשר נשבעתי ביפי אם יבואו אל מנוחתי
Page 24. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסור מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו בכל העמים לפני אותה, כי גדול אדוני ומעולה למאוד, תודה הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלילים, אדוני שמיים עשה ועבר לפניו ובתפארת במקדשו, עבור אדוני משפחות עמים, עבור אדוני כבוד ועוז, עבור אדוני כבוד שמו, שאו מנחה וכל אחד צבאותיו, עיני ישתחוו לאדוני בארץ הקודש, צילו מפניו כל הארץ, ובגויים אדוני מלאכיו, מכל תבל בעל חימו, ידין עמים ונשרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ, תירם הים ומלוא יעלו שדי בכל אשר די די די, אז ירננו כל עשייה לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, לשפוט הבל בצדק וימים באמונתו, נאי נאי די נאי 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 איי נאי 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 I die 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 Page 28. Might be wrong. Page 26. Let's start with that one. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו עם רבים, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כסאו. אש לפניו תלך, ותלהט סביב צריו. הרי אדוני נעמוד מלפני אדוני, מלפני אדוני כל הארץ, הגידו השמים צדקו וראו כל העמים כבודו, יבוש כל עובדי פסל המתעלים בלילים, השתחוו לו כל אלוהים, שמע ותשמח ציון ותגן בנות יהודה, למען משפטך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני סינודרה, שומר נפשות חסידיו מיד רשעים, יצילם.
Or Zarua by Jeff Klapner. לצדיק הוא של לב שמחה עוד זרוע לצדיק הוא של לב שמחה עוד זרוע לצדיק הוא של לב שמחה הוא של לב שמחה עוד זרוע לצדיק הוא של לב שמחה הוא של לב שמחה זרוע לצדיק הוא של לב שמחה זרוע לצדיק הוא של לב שמחה זרוע לצדיק הוא של לב שמחה הוא של לב שמחה זרוע לצדיק הוא של לב שמחה הוא של לב שמחה Nay, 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 Now, page 28, Psalm 98. Please have a C major for that. מזמור שירו לאדוני, שיהיה וחדש, כי נפלאות עשה. הושיע לו ימינו, וזרעו הקודשו נאי נאי הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים גילה צדקתו זכר חסדו באמונתו לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו תביאו לאדוני כל הארץ פיצחו מרננו וזמרו זמרו לאדוני בכינור בקול זמרה בחצוצות וקול שופר הביאו לפני המלך אדוני ים הים אומרו חבל ויושב מערבים חוכם יחד הרים ירננו לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ לשפוט תבל וצדק וימים במקשר Page 30, Psalm 99. אדוני מלך ירגזו עמים, יושב כרועים תנות הארץ, אדוני בציון גדול ורמו על כל העמים, יודו שמך גדול ונורא קדוש הוא. יוז מלך משפט אהב, אתה כוננת מישרים משפט וצדקה ביעקב אתה עשית.
רוממו אדוני אלוהינו, וישתחו להדום רגליו קדוש הוא, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו. קוראים אל אדוני והוא יענם. ויעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן לעמו. אדוני אלוהינו אתה איתם, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, וישתחוו להר קודשו. קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד, page 32. מזמור לדוד. עבור אדוני בני אלים, עבור אדוני כבוד ועוז. די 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 עבור אדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני באהבתו כל אדוני על המים אל הכבוד ירים. אדוני על המים רבים, כל אדוני בכוח. די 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 כל אדוני כל אדוני שובר ארצים, וישבר אדוני את ערי הלבנון, ויקידם כמו עקב לבנון, בספרי די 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 כל אדוני חוצה בהמות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל ילדות ויפסו יעבור. ישב הישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. די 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 Page 36, Lecha Dodi. This week, we're bringing you again two different Lecha Dodis. One is a Hasidic tune from the Breslover Hasidim. And we sang it some time ago. Today, we're singing it again. Hope you like it. You're singing along with us. Together. Lecha Dodi לקראת כלה.
Shabbat Kabbalat. Once again, everyone. שמור וזכור בדיבורך השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשמו תפארת לקראת שבת לכו ונלכה כי מקור הברכה מראש מקדם אסופה סוף מחנה ומחשבה תחילה לחרודי לקראת כלה פני שבת לקבלה מקדש ללב עיר המלוכה ומצאים מתוך ההפכה לבלח שמן בעמק הבכה מאויח חמדול עלייך אדוני לקראת כלה פני שבת לקבלה Last stanza on page 36. התנבאים לאחר כולי לבשי בגדי תפארתך חמים על יד בן ישי והתהלכתי קרבה אל נפשי באורך תומי אותי אורי שיר דברתי כבוד אדוני עלייך נקרא
Shabbat Kabbalat. Ay day day yanna day yanna day yanna day yanna day Hanuni likrakala. Shabbat Kabbalat. We have another Lechadodi for you today. We're almost ready. Lechadodi v'hikrakala b'nei Shabbat nekabela. Lechadodi v'hikrakala b'nei Shabbat nekabela. Lo teboshi ve'lo tikalmi ma tishtochachi ma techemi bo yirkesu ani emami beniteta ida tila lechadodi likrakala b'nei Shabbat nekabela. Lechadodi likrakala b'nei Shabbat nekabela. Ve'hayu limshisa shosayich ve'vachacho kol mebalayich yachsis alayich Elohayich timsos hatam akala. Lechadodi likrakala b'nei Shabbat nekabela. Lechadodi likrakala b'nei Shabbat nekabela. Yamina u'semolati motzivet Adonai ta'aritzi al yakish ben tafin ben nismecha ben akila. Lechadodi likrakala b'nei Shabbat nekabela. Lechadodi likrakala b'nei Shabbat nekabela. Oedonim v'shalom b'teret bala גם בשמחה ובתחולת תמותי העם סגולה בוי חלה בוי חלה בני שבת וקפלה וחנותי לקרקלה בני שבת וקפלה Shabbat Shalom. And I would like to invite my friend and colleague, Rabbi Louis Sachs, to give us some thought for this Shabbat. Shalom, shalom. Thank you, Chazan. It's always such a treat to get to hear and see the Beth Tikva band and to get to see all of our community here on Zoom, especially now that we've had to stop our in-person service. It is a treat to have this opportunity to get to look out at the crowd at least and see the faces staring back at me. I really do hope people not only enjoy this, but that they sign on and go to YouTube where you can find some wonderful other Shabbat music that Chazan Kavari has recorded, teaching I've done, and Rabbi Grover's done, and a excellent greeting and important message from our president, Doug Millstone. But I wanted to share a couple of words of Torah with you right now really quickly. There is a lot going on in this book. We're in the second parsha in the book of Shemot, Vayera, and there's so much to talk about. This is, possibly
despite how famous Bereshit is and all the different stories of the patriarchs and matriarchs, everyone knows the story of the Exodus. Everyone knows the story of Moses and Aaron and Pharaoh and the Israelites and slavery. And I just keep going back as I read this book. Every year I go back to Charlton Heston always and just picture him. And it's a great movie. Or the Mel Brooks version for those of you that have seen that. But I want to focus in on the scene where Moses and Aaron first go and confront Pharaoh. And they lay Aaron's rod down as a sign and it turns into a snake. And what happens next? Pharaoh calls his sorcerers over unimpressed. And they lay their rods down and they turn into snakes. And then Moses' snake eats Pharaoh's snakes, or Aaron's snake eats Pharaoh's snakes, swallows them whole. And again, the Egyptians aren't really impressed. They said their magicians can do the same thing. But the Midrash actually tells us that there's an extra little part of that miracle that didn't make it into the book, but that after Aaron's snake, his rod swallowed up all of the other ones, it didn't grow in size. That it really was on so many levels exactly the same. What the sorcerers could do with their magic and what Moses and Aaron could do with Hashem's power was very, very similar. And there's a slight difference. The only difference being that one's rod didn't get bigger after it ate the other ones. And I think there's an important lesson in that sometimes it's easy to confuse things. Not all the Egyptians were bad people, but they were confused. They saw this great power that the sorcerers and Pharaoh had, and the power that Moses and Aaron and Hashem had, and they didn't see the difference. The difference between the two was so minute, and it was hard for them to distinguish. And I say this just as a lesson for us, because I think today sometimes we get distracted and we forget what the real cause is, what the really important things in our life are. And we sometimes get led astray by something that looks similar. We forget sometimes that our politics aren't about the politics and the parties, but they're about the people. We believe one thing or the other because we think it's what's best for our community, for our country, for our friends, and for our family. And that it's not the politics that we're arguing about, but it's not the politics that matter, it's the people behind it. And similarly, I know that right now, so many of us are wearing masks, are socially distant, and following all of these rules and guidelines. And it's for the purpose of caring about the well-being of others. But I hear people are sometimes having problems, even in their own families, of somebody that doesn't do this. And there's a lot of anger and resentment that builds up. I want to remind everyone that it's not about, right, the mask, it's about caring for other people. And if your caring for other people is shown through being mean to somebody that isn't doing it, then we've again lost track. We've fallen, instead of for Moses and Hashem's power, we're looking now at the sorcerers and Pharaoh. So I just want us to keep that in mind, that sometimes it's easy to get our priorities mixed up, and that the difference sometimes between good and bad can be so minute. And we want to make sure that we're worshiping the right things, we're idolizing the right things, and we're staying on track to be strong as a community and as a people. Shabbat Shalom. Thank you, Rabbi Sachs, for your Divrei Torah. In just a moment, I will share my screen for a special psalm, Psalm 121. And we hope that through the words of King David, we find the strength, the energy to overcome these difficult times. Please sing along with me if you know the tune. Ezri me'im Adonai Yoseh shamayim va'aretz Al yiten lamrot haglecha
אל יבוא שומרך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. Song of Ascent. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Now we turn to the prayer in place of Mourner's Kaddish and recite together. Ribono shel olam, Eloi haruchot lechol basar, Master of the world, God of the spirit of all flesh, it is revealed and known before you that it is our fervent desire to praise your name and to remember and honor our beloved by reciting the Mourner's Kaddish in the company of a minyan. Though circumstances prevent us from doing so, may our yearning and prayers find favor in your eyes and be accepted and received before you as if we had prayed that Kaddish. May you grant hope and healing to all who suffer, and may we soon be able to once again safely gather in holiness and joy. May your name, Adonai, be elevated and sanctified everywhere on earth, and may peace reign everywhere. Oh, say shalom, shalom b'maroma, yaseh shalom. Oh, say shalom, shalom b'maroma, yaseh shalom. Yaseh shalom. Shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imado amen. Oh, say shalom, shalom b'roma. Yaseh shalom. Oh, say shalom, shalom b'roma. Yaseh shalom. Oh, yaseh shalom. Shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imadu amen. Oh, say shalom, shalom b'mroma. Yaseh shalom. Sing along.
עושה שלום, שלום במרומה, הוא יעשה שלום, הוא יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל וילמדו אמן. Once again, הוא עושה שלום, הוא יעשה שלום, עושה שלום, שלום במרומה, הוא יעשה שלום, הוא יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל וילמדו Couple more things. I would like to take you back to Shalom Aleichem, page 18 in your books, if I'm not mistaken. And then we wish each other Shabbat Shalom, and we'll have dinner. Here we go. Shalom Aleichem. Can't hear it. By now you know it. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem. Malachei Yasharei, Malachei Elyon. Mimelech, Malchei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Koachim L'Shalom Malachei Yashalom, Malachei Elyon. Mimelech, Malchei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Everyone, na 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 na. Shalom Malachei Shalom Malachei Elyon. Mimelech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedchene Shalom Malachei Shalom Malachei Elyon. Mimelech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Na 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 na. Once more. Are we in D major? Yes, so D minor. So let's try a minor now. Shabbat Shalom. Hey! Shabbat Shalom. Hey! Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat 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 Shalom. Shabbat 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 Shalom.
Shabbat shalom, everyone. Shabbat shalom. Shabbat shalom, everybody. Shabbat shalom. Yashakova. Can unmute now. Yashakova, Rabbi. Wonderful. Shabbat shalom, everybody. Good Shabbat Shabbos. shalom. Shabbos. Tomorrow morning, are they live streaming? Shalom, everyone. Shalom. Public service, as always. Shabbat shalom.